They gazed in wide wonder at the joy they had found. The head nurse spoke up, said, leave this one alone. She could tell right away that I was bad to the bone. Bad to the bone. Bad to the bone. Bad. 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 Bad to the bone. I broke 1,000 hearts before I met you. I'll break 1,000 more, baby, before I am through. I wanna be yours, pretty baby, yours and yours alone. I'm here to tell you, honey, that I'm bad to the bone. Bad to the bone. Bad. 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 Bad to the bone. Woman beg. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. ¿Cuánto nos quedamos todavía? No sé, pregúntale ya ayer. No, que no crean que nos quedemos, güey. ¿Qué más? Conseguí un perro boleto de listo para la comprobación. Universo Jerry, que Universo y el oso. Ah. ¿Y eso?
¿Qué estás cocinando? Pareci. Unos huevitos con cecina. ¿Y qué más? Y Grábalo. ahorita le vamos a poner quesito ahorita. Ok, Para unos sandwichitos. muy bien. Excelente. 5 consejos que le des a la banda para ir a acampar. Lleven comida. Y un chingo de cobijas. Que lleven cosas para poder cocinar también. Eso, chinga. Y la pasé la leña para prender el fuego porque si no, está caro. Nacha. Nacha. ¿Sí, no? Ah, el hacha, ¿verdad? Pues sí. Pero sobre todo, chingo de cobijas. Sí, a huevo. Me hacían bullying por mi cobija. Ah, güey. Me llamaron loco, dije. Me llamaron loco Y y... en la noche me lo pedían. Hay unas cositas bien prácticas ahí en internet para poder acampar. Unos como kits de supervivencia, güey. Simón. Sí. Cuando es azúcar. Es azúcar. Sí, y sí es. ¿Arre, chica? El café y azúcar. Mira, el perrito está bien a gusto, mira. Pues por esto también ya tenía frío. Ay, se quedó dormido ahí, güey. Sí. Se quedó dormido ahí encima, güey. Como que mete más los de estos troncos, ¿no, Juanito? Simón. Bájalos para